Ẹdo hia, ẹvbo hia, wa bẹdẹ nẹ, wa bẹdẹ nẹ o. Ọ vbe sẹ ẹghẹ ma ya do ugie ọghe ibode, ọghe Ẹdo. Ma tu uwa hia fẹ o, ni rre owa kevbe ni rre isi. Ẹdo hia, wa bọ owiẹ o, wa bọ avan o, wa bọ ota o, dọmwadẹ ẹvbo, dọmwadẹ ẹvbo, dọmwadẹ ẹvbo ne dọmwadẹ ghẹ ye. Wa hia la rre o, ma dẹghe iran hiehie. Wa hia la rre o, na do tọ ọghe Ẹdo. Ẹre na, ibude, ẹre nọ o, ibude, ibude ọghe Ẹdo, ibude ọghe Ogie Ehọn Osa. Good morning, good afternoon, good evening, all people, all Edo people at home and abroad, in Africa, in Europe, in America, in Australia, wherever we may be. I say good day to you all, good afternoon, good evening, wherever is applicable. I welcome all of us to today's program. It is a program of Edo Pastoral Counseling. This is Edo Pastoral Counseling Hour. We take counseling from the Word of God, and for all of us to know how we go in this world. Wa ya bẹdẹ nẹ o, ibude, ẹghẹ ibude ma ye na, ma ya rhie ibude ọghe Ogie Ehọn Osa, ebe ne ọ huanrẹn, vbene ebe ne ọ huanrẹn khare. Ẹhẹn, na ya rẹn vbene a khian vbe agbọn. Ẹhẹn, ma khian suẹn nia o, ọ gia na erhunmwu na ya suẹn. Eni ra kevbe ọghe Ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Nọyaẹnmwa, Osanobua mwa, wẹ sẹ ye ẹdẹ nẹ ne u rhie ne ima. Wẹ ọ kie ẹdẹ na, ẹdẹ nẹ na, ọ na ye vbenian, ọ mose ovẹn ẹhoho la. Wẹ sẹ o, wẹ sẹ erha ne ọ do ya agbọn ne u yi ima yi. Vbene ọ rhirhi gha ye wẹ Osanobua, akhara ruẹ ma na kha ne emwa agbọn hia fẹfẹfẹ. Ma rẹn do, ma rre, ma vbe do ruẹ, ma do ruẹ ibude, ma do ruẹ ẹmwẹ ruẹn, la wo rhama orhiọn rhama ekhọe, gie ima ya họn ẹmwẹ ruẹn. Ibude ọghe evba agbọn nọ o, vbene a gha khian vbe agbọn, ma i de ye ẹti, ma i de ye ọlọghọmwa, ma i de ye ukpokpo. Lahọ dia ukpowẹ mwa o, lahọ dia orhiọn mwa o, lahọ dia ekhọe mwa kevbe aro mwa. Emwi ne ima ru ya fẹ ne ọ gba vbe odaro ruẹ o. Fiangbe ima, afiangbe ruẹ ma gualọ. Lahọ ẹvbo ni bun vbene ima họẹn, iran ya ta khian yeyeye, ẹvbo ni bun iran wa ho ne iran lẹ rhu Ẹdo. Ẹvbo ke ẹvbo ne ọ rhirhi khin vbe Nigeria, iran ho ne iran lẹ rhu Ẹdo. Ẹgiobọ iran gba ima. Osanobua ne rhan ẹgiobọ iran gba ima. Wẹ ọ ye ima ya fẹ, ọ na gie ima mwa agbọn. Eke ne u wẹ ne ima ye ima nẹ do, ẹ i ma ye na. Ma ma lẹ rhu ẹvbo ọvbehe, lahọ ghe odua ne ọ gie ima fa obọ emwa na gbọn. Obọ emwa danmwẹ ima fan o. U rhie agbọn ne ima, u rhie ọfumwegbe ne ima, u rhie ọyẹnmwẹ ne ima, rhie ẹdagbọn na ne ọ vbe ma ima. Ibu ima rre ẹvbo hia fẹ, ke ẹvbo ibo, kevbe ikaraba, lahọ wo ne orhiọn ruẹn gba oghian iran. Ẹ gie iran de fi ẹbe, ẹ gie iran de fi ọlọghọmwa. Iyobọ ne iran, ne iran vbe ma vbe agbọn na, ma rinmwian iran o, eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ, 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 wa ya wẹ isẹ o, isẹ. Ẹhẹn. A ni eva ghi rre do tota. Ẹhẹn, wa ni do tota vbe odọ, wa ko yọ o, wa bu khian o, wa bu khian o. I tu uwa ya fẹ. Iho mwa ne ima gba mu yọ mu hin vbe emwa, ma gba ru ẹmwẹ na. Ma i miẹn iran o, iran i vbe, iran vbiẹ ra, a iran i rrie ehe. Ẹhẹn, wa ma ga na, baba ya ota o, ya ota na, na te na rre na. Ibude, ibude, ẹghẹ ibude, ẹ a ye na. Ẹhẹn, ibude na, a ko yi emwa ni bun. Sokpan emwa ne ọ vbe yi ẹre rrọọ, na rẹn emwa agbọn na vbe na la hẹ, wa bu khian o. Ẹhẹn, Nancy Osarogue, ọ bu khian o. Do deba ma, wẹ sẹ o. A ma gu ẹn khian okhian ọkpa. Wẹ sẹ, Osarogue rrọọ. Counseling for today. What is the counsel for today? The counsel for today is, do not bear false witness. Do not bear false witness. Moreover, do not lie. Do not lie. Do not tell lies. This topic has become very important because of the experiences that we see in the world. We have come to this modern age, and we see that many people don't mind morality. Many people don't pursue morality. People are becoming more and more and more wicked. Many people are becoming more and more and more evil. They do anything they want to do. I want to tell you that God does not want people to do just what they want to do. There is counsel, there is wisdom, there is advice for you today. And the advice is a big one. Do not bear false witness, and do not lie, not tell lies. We are going to expound on this one topic. Even though they look like two, they are one. Don't bear false witness. Don't tell a lie. And don't join the world into destruction. Excuse yourself away from evil parties. Take yourself away from the path of destruction and heed the word of God and heed the counsel of the man of God. Ibude ọghe na. Ibude ọghe na. Wẹ ghẹ so sẹ ohoghe. Wẹ ghẹ so sẹ ohoghe. Levba sẹ evba, ghẹ to ohoghe. Ghẹ to ohoghe. Wẹ ghẹ so sẹ ohoghe. Ghẹ to ohoghe. Ibude na ọsomi o, Ẹdo ọsomi. Ọsomi, emwi ne ma ma guan kan ẹre na khin. Ẹmwẹ ọsomi rhunmwuda, ma do miẹn wẹ agbọn ebo na ghi ye na, emwa ni bun, iran mu ohan emwikemwi. Emwa ni bun, iran wa kulo. Emwa eso, iran wa de ye orukhọ, iran ya sẹ ẹwu. Emwa eso ne ọ ye vbe si ebo ne ọ la ro, ọ wa fuẹn uwu ẹre, ọ wa ye ẹre. Rhunmwuda orukhọ ne iran ghi ye, rhunmwuda emwi dan ne iran ghi ru, ẹmwẹ ne ọ rre unu ne ẹmwata ọ ghi bun sẹ ne ọ ghi ẹmwata. Ibude nọkhua rre o, ọ gu wẹ ghẹ so sẹ ohoghe, evba ni so sẹ ohoghe, iran ghi bun gbe. Eo! Ọ gu wẹ ghẹ to ohoghe, evba ni to ohoghe, iran ghi bun gbe. Ke owa kevbe odẹ. Emwa na te emwi isẹn, u te do miẹn ne ẹmwata vbọ, ọ lọghọ. Ugbẹn sẹ uwa miẹn ọkpa miẹn eva, a wẹ ẹmwata ta. Emwa ne ọ vbe ye emwi iran ne ọ vbe to ohoghe, iran wa kue ya kugbe iran wẹ ẹmwata nọ, iran tobọ iran rẹn wẹ ẹmwata kherhe itu ni ẹsian ne ọ rre uwẹ ẹre. Ke emwa ni to ohoghe, ke emwa ni mudia de emwa ne ọ to ohoghe, ọkpa hia khin. Emwa ohoghe ẹ hia khin. O, Ẹdo, Ẹdo, wẹ ghẹ so sẹ ohoghe. Wa ghẹ so sẹ ohoghe. Wa ghẹ to ohoghe. A gha rhie eba emwi ne ohoghe khin. Vbene ima ya rẹn ma nẹ do ohoghe, ọ yọ emwi ne ọ ma gba, emwi ne irawọ ma sẹ. Vbene agbọn i wa kha, emwikemwi gha sunu, a rhie isẹn, a rhie isẹn na miẹn ọẹn, a ru iran na sẹ ọe. A rhie isẹn ni na rẹn na wẹ, oko, a rhie emwi ne ọ rre emwa yi, a rhie isẹn ne iran wa ghe ruẹ. U na rẹn na ọkpọkpa, na ọkpọkpa, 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 a rhie isẹn ni, wa ghe orhuọn ọkpa ẹkan, ọ khian miẹn imiẹn eku vbọ, wa nẹ ne okaro wẹ, irẹn ma o. Wa nẹ ne ukpogieva wẹ, ma dẹghẹ o. Wa nene ukpogi a wẹ irẹn rre evba o. Wa nene ukpogi na wẹ, dekẹe nọ khin. Wa ghe ọkpa kọ iran kha wẹ, irẹn ghe te emwi ne u rhie ye evba, ghe emwi, ghe emwi, ghe emwi ne ọ sẹ. Dandan ẹvbo, dandan ẹvbo ne ima ke rre. Ẹdẹ a gbe ma rrie ugbo, ẹdẹ a gbe ma rrie ẹki. Ma ghi te rre, ẹghẹ hia, ẹghẹ hia, emwi eso ghi sunu vbe ẹvbo. Emwi eso ghi sunu vbe ẹvbo. Emwa ne ọ rre owa ne ẹ ye ugbo, ne ẹ ye ẹki, ne ẹ ye ehe rhọkpa, iran bun. Sokpan eso rrọọ, a miẹn okhuo ne ọ da biẹ ne ọ ma he suẹn ugbo gha yo. A miẹn okhuo ne ọ da biẹ ne ọ ma he suẹn ẹki gha do. A miẹn okpia ne ọ vbe khian ọma ghẹghẹghẹ, ediọn mwa fuẹdẹ ne I sẹtin kpa vbe otọ. A miẹn emwa eso ne oni gbe ẹdẹrriọ, oni gbe ghẹghẹghẹ, ọ ma sẹtin ye ugbo, ọ ma sẹtin ye ogo. A ghi do miẹn ibiẹka, emwi rre ọba ẹvbo. Ẹhẹn. Ẹghẹ nẹdẹ, a i gheghe emwi eso do gha sunu, a na wẹ na do gha khọ ode. A vbe sẹ emwa eso a ye owa ẹdẹrriọ ne iran vbe khọ ọka. Emwi kemwi ne ọ rhirhi sunu na miẹn wẹ iran ne ọ khọ ọka, a wẹ iran ghi sẹ. Rhunmwuda vbo? A do miẹn wẹ a gha nọ te emwi ne ọ sunu, a i miẹn otọ ẹre. A gha nọ te emwi ne ọ sunu, a i miẹn otọ ẹre. Emwa eso wa miẹn aro vbe eva, iran i dọghe ọmwa wa rra. Ọ wa rhie emwi ne ọ ghẹ. Ọ wa rhie emwi ne ọ ghẹ, ọ khian yo khian rre ghẹghẹghẹghẹ, ọ wa mu emwi ne ọ ghẹ. Emwa ne ọ wa dẹghe iran wa rre evba. Wẹ gha nọ ta wẹ, oku, emwi ne ọ rhie emwa, vbọ i la ye, a ghi miẹn emwi, a ghi rẹn emwi ne ọ si ẹre, a ghi rẹn emwi ne ọ rhie ẹre, emwa ya rinmwian wan, vbene a miẹn emwa ru iran ma sẹ, vbe ya ru iran sẹ o. Emwa eso rrọọ na wẹ gha sẹ, ẹ ghi ta vbene ọ gha ye. Emwa eso rrọọ na wẹ ma sẹ, ọ do ta gha ru iran sẹ, vbe ya ru ma sẹ. Wa ghẹ to ohoghe, wa ghẹ so sẹ ohoghe. Emwi eva rre emwa o. A i so sẹ ohoghe. Ne ukpogieva, a i to ohoghe. A i so sẹ ohoghe, ọnii rhie ma na do te emwi ne ọ ma gba ghe ọmwa vbe hie. Ọ ne ọ so sẹ, ọ so sẹ ye emwi, emwi a so sẹ yi. Wa to ohoghe, ọ ma na ta ẹmwata ne ọ rrọọ, ọnii ọmwa ni so sẹ ohoghe. Ọmwa ne ọ to ohoghe, ugbẹn wa nọ. Ne ọ to ohoghe, ọnii ọmwa ne ọ te emwi ne ọ ma gba. A wẹ miẹn wẹ, a rhe miẹn wẹ osẹ ye ye, emwi ne ọ ma gba yẹn ta. Deghẹ iran rhie emwi, ọ wẹ iran ma rhie, ohoghe ọ tae. Deghẹ ẹ rre evba, ọ wẹ iran rre evba, ohoghe ọ tae. A rhe miẹn ẹdẹ ọ so sẹ yọ, yọ kọmwakọmwa o, gbọmwakọmwa, sokpan rẹn tae na. Ohoghe, emwa eso wa do gu ohoghe na ta, ọ wa gu iran obọ o. Iran vbe ta ẹmwẹ ọkpa ne ọ re ẹmwata. A gualọ ẹmwata, a gi a tama iran. Rhunmwuda vbo, a gbẹn ha rẹn vbe ohoghe ọ ta. Ọhọn ohoghe, ọhọn ohoghe, a miẹn emwi na tie ọhọn ohoghe. Ẹghẹ ma rhie ibiẹka vbe ọhọn ohoghe nẹ, nene ẹvbo ne ẹvbo, ẹvbo so, ma rẹn ẹvbo na ye ta. Rhunmwuda iran mwẹ ẹmwata vbe unu. Vbene iwinna eso na vbe ta wẹ, ọduẹki eso rrọọ ne iran rẹn, ọduẹki, ọmwa ne ọduẹki, ọ rhe do da aba, ọ rhe do da ekoko, ọ rhe do da ivin. Ohoghe, ohoghe ọ ta. Emwikemwi ne ọ ma sunu, ọ wẹ ọ wa sunu. Aba na dẹ na nọ, iran dẹ, ọ wẹ aba dee, aba dee. Ne do gha sa ya aba ne ọ gha dẹ nọ, ọ ho ne uwa ne ọ mu ẹmwẹ ẹre, ọ ho ne uwa ya nẹ iran. Iran wẹ ive dee, ive dee, ive ma de emwi rhọkpa. Ohoghe ni, ọ gu irẹn, ohoghe ni irẹn gua ta. Ẹni wẹ eso na kha wẹ, iran na, ohoghe, ohoghe iran ta. Ela vbe atuẹ, ọfọ ọkpa nọ ẹmwata vbe unu iran. La vbe atuẹ. De la vbe eze iran tuẹ wẹ, la vbe eze o. Ọnii ọ wẹ ukpọ wa ẹmwata vbe unu ẹn. Emwi ne ọ i ke ya fẹfẹfẹ, ohoghe ya khin. U ghe egbe ruẹ o, u ba egbe ruẹ khian, deghẹ ọmwa ne ọ to ohoghe ẹre u khin. Emwa eso to ohoghe vbe owa, emwa eso to ohoghe vbe odẹ. Ẹ vbe mwẹ eke ne khin, ohoghe ọre ohoghe. Te u ta ma ọvbokhan ruẹ o, u ta ma ivbi ruẹ o, u ta ma ikẹvbo o, ohoghe ọre ohoghe. Ne ọ ya di ima ruẹ wẹ ibiẹka, emwi ne iran miẹn na wẹ iran sẹ, ẹ iran ruẹ. Vbene emwa eso to ohoghe, avbe baba eso ke, avbe iye eso to ohoghe. Emu ne iran biẹlẹ, iran wa vbe aro ẹre. Iran wa vbe aro ẹre, rhunmwuda wa khama, wa khama ọmọ wẹ ne ọ tama ọmwa ne ọ dee na, ne ọ dee, ne ọ die owa ruẹ na. Ọ die owa ruẹ, wa ghi te ọ do si Osa. Wa ghẹ vbe Osa do si, ọ wu ne ọ do tuẹ. Wa ghe ma ru ne u miẹn ọẹn, wẹ wẹ na khama iran ghi rre owa. Khama iran ghi rre owa. Emọ ni gele wẹ, emọ ni ẹsẹ obọ ru kọkọkọ, kpọkpọkpọ, kpọkpọkpọ. Ibiẹka ni wa ladian, ọ wẹ, iye rre owa, ọgbẹn so baba rre owa. Iye ẹmwata, ọ wẹ, ee, khama iran ghi sẹ emwa o, ọ wẹ, ee. Ogiekpia ni kpa nẹ, ọ bi urhugbe. Ọ rhie eke ne erha ẹlẹ ye, eke ne ọ na ma lovbiẹ, ọ bọ ẹre. Ọ wẹ, baba, ẹyẹn khama iran wu rre owa. Ọ wẹ, ọ kpa nẹ. Ẹhẹn, ẹmwata. Emwa eso, rhunmwuda afianma ghe emwa a do si iran Osa. Ọ, emwa eso, rhunmwuda iran ma ru ne ọ ma gu iran gha evbare. Emwa eso, rhunmwuda iran ma ru ne ọ ma gu iran da ayọn, ayọn ne ọ mwẹ, ne ọ ma gu iran da. Emwa eso, iran ma ru ne ọ ma do gu iran te ẹmwẹ na do gu iran zio. Ẹo, iran gha gban egbe, iran gban egbe vbe obọ na, iran gban egbe vbe obọ na. A i miẹn ẹmwata unu iran. Rhunmwuda ọnii, a gha gban egbe, ọ khian na to ohoghe. Many people are already used to telling lies. It has become their way of life. To them today, we're telling them, do not lie. Do not bear false witness. These are two things. Bearing false witness means saying something that is not true concerning a particular occasion, concerning a particular instance. You are called to say what you saw or what happened. And when you don't say it, you have borne false witness. You are called to be a witness for some good reason, for you to liberate those who are in bond. Yes. When you are called to be a witness, you are called because people trusted in you or they believe that you would tell the truth. But when you come forth to tell a lie, you will be bearing false witness. Telling a lie is just saying something that is not true at any time. At any time. Some people tell a lie about themselves. The unfortunate thing is that too many people have become liars. Liars. They lie about everything, almost everything. You can hardly say anything that is true. Even when they say something that is true, they bend it and make it half truth. Half truth. To you today, we are told, do not lie. Say something the way it is. The unfortunate thing is that children learn from what they see. And while men are lying, while women are lying, children are learning from them. Yes, we know this. When a man tells his children to tell the man that is coming, that man is coming to his house. Maybe he's coming to ask for his borrowed money, or maybe he's coming to share in the wine that the man has, or food, or whatever. You tell your children to tell the person that you are not home. You tell your children to tell the person that they are not home. You have told a lie. And you are teaching your child or your children to tell lies. When they practice and practice and practice, later on they become liars. You make liars of your children. May we not make liars of our children. Amen. And those children will sit down there, maybe in the parlor, in the living room, wherever, and they're watching the man coming, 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 coming. The man will knock at the door. Bam, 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 bam. The children will show up, and they will tell the man, "Daddy is not home," or "Baba is not home," or "Mama is not home." And the man will say, "Is that so? Oh, okay. Tell your baba that I came o. Tell your father I came." The children will say, "Okay, okay, okay." And then they bang the door. Bah. And the person will leave. After the person has left, they go and meet their father, maybe in the bedroom, dining room, wherever. And they tell the father, "We told him that you are not home." So where is he now? He said, "He's gone." "Oh, he's gone. Okay." Then you come out. You have told your children to lie. This is an evil in the world. So you are not trustworthy. If you lie, you are not trustworthy. You make yourself a liar, you make your children liars. And you contribute to the complications of this world, of society. There are some societies that are untrustworthy. There are some clubs that are untrustworthy. Yes. There are some associations that are untrustworthy. Most people will lie about anything. If they have to pay taxes, they will lie about the taxes. They want to pay a little. They know they're supposed to pay big, though, but they want to pay a little. They are lying. Even in the Christian church, we tell people to pay their tithe. They agree to pay their tithe, but they don't pay the full tithe. They pay half of the tithe or just a little. If you were to ask them if they are tithers, they say yes, they are tithers. They are telling a lie. You see? They are telling a lie because they are not tithing. They may be giving though, but they are not tithing. We should not lie in the house of God. We should not lie in our homes. We should not lie in our clubs. And whatever we have not seen, we should not talk about it. If we do, we are bearing false witness. Bearing false witness is about an incident, about something. But telling a lie is about anything. Let's see what God's word says today. God's word for today about lying or no lying. Thou shalt not bear false witness against thy neighbor. Exodus 20, verse 16. Deuteronomy 5, verse 20. Thou shalt not bear false witness against thy neighbor. In modern English, the Bible says, "You shall not bear false witness against your neighbor." You, whoever you are, whoever you are, you are not accepted. You should not and you shall not bear false witness against somebody else. Anybody else is your neighbor. Anybody else. And this is about everywhere we go, wherever we are, in our family, in our neighborhood, in our community, in our villages, in our cities, in our state, in our country, anywhere we go, we are forbidden from bearing false witness against anybody. It's in the Bible. This is the law of God. Anybody who bears false witness is a liar. Not only a liar, is a wicked person. At the end of this message, of this counsel, I will show you what the Bible says about those who bear false witness. There's a curse waiting for them. Those who say what they did not see, or who change what they see. Ẹmwẹ Osa ọghe ẹdẹnẹrẹ na, ẹmwẹ Osa ọghe ẹre na. Wẹ ghẹ sẹ osẹ ohoghe gbe ogieva ruẹ. Wẹ ghẹ sẹ osẹ ohoghe gbe ogieva ruẹ. Ọ rre ebe Exodus, uhunmwu 8 oviẹn 28. Ebe Deuteronomy, uhunmwu 5 oviẹn 1. Ẹmwẹ Nọyaẹnmwa nọ o. Ẹmwẹ Osanobua kha vberriọ. Wẹ wa kha na, ọmwaikọmwa. Ẹ sẹ osẹ ohoghe gbe ogieva ruẹ. Ẹ sẹ osẹ ohoghe gbe ọmwaikọmwa. Ọ tuẹn nọ o, ọ sẹ wẹ nọ o, ọ eghian wẹ nọ o, ghẹ sẹ osẹ ohoghe gbe ọmwaikọmwa. Ohoghe, osẹ ohoghe, ọ bu abe gbe ọmwa ọvbehe. Ọ rhie ọmwa ọvbehe oya. Ghẹ te ohoghe, ebe ne ọ wan tae. Osanobua te ohoghe. Osanobua ne ọ yi ima te ohoghe, wẹ i na miẹn ohoghe. U rhie ẹvbo ukhua. Eke ne a na miẹn ẹmwata ẹ ma, ẹgbẹ ne a na miẹn ẹmwata ẹ ma, ọmwaikọmwa ne a miẹn ẹmwata unu ẹn ẹ ma, ẹvbo ne a na miẹn ẹmwata ẹ ma, agbọn ne a na miẹn ẹmwata ẹ ma, otighi, wa to ohoghe, u fi otighi ba otighi vbe agbọn na. He! Ọmwa ne ọ to ohoghe, ọnii ọmwa ne ọ mwẹ ekhọe dan, ọmwa ne ọ mwẹ orhiọn dan, rhunmwuda ohoghe rhia emwi vbe agbọn na. How do we bear false witness? How do people bear false witness? Watch it. Number one, by a false report. A false report. What is a false report? People work every day. Eh? People go to farm. People go to the market. People go to office. People go to institution. Yes. And then they make report of what they saw or what happened. Anytime somebody writes something that is not correct, it's a false report. Anytime somebody says something that it didn't happen, it's a false report. Anytime somebody denies something that happened and say it didn't happen, it's a false report. Whatever is brought to the light, is brought to the knowledge of other people that is not correct, is a false report. It could be in government, it's a false report. It could be about budget, it's a false report. Number one, false report. Something you are supposed to say and you didn't say the correct thing. It's a false report. It doesn't matter whether we are supposed to tell your father, but you didn't tell your father the correct thing. It's a false report. It doesn't matter whether it's between you and your mother and you didn't tell your mother the correct thing. It's a false report. When you say we bear false witness, number one, by making false report. Number two, a malicious witness. A malicious witness. You bear malice with somebody. You're not happy with somebody. Or you don't like somebody. And when the matter comes up, you give a witness deriving from your malice, the malice you already have against that person. Because you don't like the person. Because you hate the person. The witness you give will be against that person. That is bearing false witness. Or you don't know the person, you say, "I don't know the person, I don't care." Then you say something that is not quite true. A malicious witness. That is bearing false report. That malicious witness is going to lead to the judgment of that person. Number three, doing evil with others. Doing evil with others. Anytime you join other person, one or two person, to come, let us do so, so and so, and you go do so and so, you know you are not supposed to do that. But the three of you, two of you, as the case may be, or five of you, or many of you, you decide to do something wrong. You are bearing false witness. Don't join people to bear false witness. No. Stay away. Tell them you're not going to be part of it. And when they get angry with you, tell them to stop. Tell them you're not them. You're not living their life for them. And they're not living your life for you. Don't join people to do evil. People agree, this is how we shall say it. They know it's not correct. They agree, this is how we shall do it. They know they are not supposed to. Bearing false witness. Oh! Four, witness to pervert justice. Witness to pervert justice. When something happens, people want to make investigation about that thing that happened. And when they come to you, and you witness in such a way to pervert justice so that the justice will not be found, so that the right thing will not be known, so that the person who did something wrong will not be punished, or so that somebody else may be punished. Hey! You are bearing false witness. By what you say or what you write, people will now make a judgment, and to be a false judgment. You have perverted justice. You have perverted justice. It may be because that person we're talking about, maybe it's your brother or your relative, maybe it's your friend, maybe it's your parents' friend, maybe it's a member of your club, maybe it's a member of your tribe, maybe it's a member of your country or your state. And when you don't tell the truth in that particular occasion, you are bearing false witness. You pervert justice. The judge who is sitting on the judgment seat will make a judgment which will be wrong. The judgment will be wrong because of what you said. Because you made them believe what was wrong. Hey! In old ancient days, especially in the Hebrew tradition, if it is found out, if they make an investigation, they found out that somebody said something not right. So now they're going to hang somebody or kill somebody or put somebody in prison because of what the evil witness, the false witness that somebody gave. The rule is that that person who made the false witness should be made to die the death, or should be put in that jail or prison for bearing false witness. There are many judgments that are perverted nowadays because of false witness. Evil people are left unpunished because of false judgment. Judges are deceived. Lawyers are deceived because of false witness. Don't be a part of false witness. Don't pervert justice. Don't pervert justice. Don't pervert justice. Number five, to be against a poor man in a case. To be against a poor man in a case, any case at all, whether the case is in the family, the case is in the club, the case is in a community, the case is in the court, or case is in the parliament. Anybody who stands against the poor man in any case, that person is bearing false witness. He may be a poor man, he may be having money, oh, but a poor man because there's nobody to stand for him. That's poverty. Nobody to speak the truth. It's already poverty. And you go and be against that person. You know that what you are saying, the witness you are giving is not correct. You are against that person, you are bearing false witness. It may be a person who doesn't have money to hire a lawyer. Maybe a person who doesn't have money to pay a fine. But you go and bear false witness against him because you know he's poor. Doesn't have anybody, doesn't have money, doesn't have time, doesn't have anything. Or a person cannot speak, doesn't know, he's not eloquent, doesn't know how to speak. You are bearing false witness against a poor person. Don't bear false witness because somebody is poor. Has no money, has no people. Or he's not educated, he's not enlightened, he's not civilized, he's poor. Do not say something that is not right about that person. Do not be against that person because there's nobody to speak for him. You want to see him punished. You want to see him killed. You want to see him beaten. You want to see him put in jail. That is false witness. Vbe ọre Osaohoghe, vbe ọre Osaohoghe, Osaohoghe. Ne okaro, iyẹn ne ọ ma gba, iyẹn ne ọ ma gba, emwikemwi ne ọ sunu, Ẹghẹ kẹghẹ ne ọ ya sunu, a wẹ ne ọmwa do sẹ osẹe yọ, ọ na rre do ne iyẹn ne ọ ma gba. Ọ rẹn iyẹn ne ma gba, ọ rẹn ghẹ ẹ i rhie emwi ne I gha ye, ọ rẹn ghẹ ẹ i rhie aro emwi ni, ọnii ọ so ghe. Eke u na ne iyẹn ne ọ ma gba ne ẹmwata, o so ghe usẹ. Ẹsoso ghe, ẹto ghe. Ne ukpogieva, osẹe ikhuiwu, osẹe ikhuiwu, osẹe ọghe ikhuiwu, ikhuiwu ọre ẹko ne ọ ma wan, ẹko ne ẹmwẹ ọghọghọ, ẹko ne ẹmwẹ orhiẹnrhiẹn. Ọmwa ne u ru ẹmwẹ ọnrẹn, umwẹ ikhuiwu ghe ọre, ẹko ruẹ rhia ghe ọre, ọnii ikhuiwu, ikhuiwu. Emwi ne ọ su ebiebi ọghe iwu, ọghe ẹko. De wẹ, ẹmwẹ ọmwa ka ye ruẹ, ẹmwẹ ohu ọmwa ka muẹn, a wẹ na do te emwi kemwi irẹn, wa do hia yọ, emwi na wẹ ma sẹ, wa do ta, wa do hia yọ. Uwẹ kpẹ na ke wa, ye wa nọ. Vberriọ wẹ ma sẹ, vberriọ ma rẹn. Ikhuiwu, osẹe ọghe ikhuiwu, ọnii ọ so ghe. Ọ gha ke ọmwa ne ọ so osẹe ikhuiwu, so ghe, ọ dia Osanobua. Ẹsoso ghe. Osẹe ọghe ikhuiwu, ikhuiwu. Nogiẹha, iko ọghe eruẹruẹ, iko eruẹruẹ, iko eruẹruẹ. Emwi eko ne emwi sẹ na sunu, ọ wa eva nọ, wa eha, wa enẹ, wa eso, wa la ghe okhiẹ, wa ya guan wẹ, ẹhẹn, ehan ne suda wẹ, wa tama iran, wa gie iran họn, ẹhẹn, wa ya ta vberriọ, ehe, oko, ehe, wa do si ọmwa wẹ ladian, ẹhẹn, wa do wo oko, ẹhẹn. Ọnii ọre iko eruẹruẹ, iko eruẹruẹ, ẹ i emwa ya soso ghe. A wẹ na ta ẹmwata, a vbe du iko ya. Oko, vbene emwi ya sunu, a wa ta vberriọ, ọ ma fo. Ya, a vbe du iko ya. Ẹ ye obọ tie egbe na de wẹ, wa ta vberriọ, wa gie iran họn, wẹ sọ, ya ta, wẹ ọkpa rre evba, wẹ ọkpa miẹn, ẹhẹn, wẹ ọkpa dẹghẹ ẹre, wẹ ọkpa bẹghe ẹre. Ọnii ọre iko eruẹruẹ, iko eruẹruẹ emwa so ta, iko eruẹruẹ emwa so ko, iwe sẹ eruẹruẹ emwa so ya rhie aro. Ọmwa ne ọ ke iko eruẹruẹ, ọnii ọmwa ne ọ toto oso ghe. Ne ukpogiẹ nẹ, osẹe ne a ya bu eku, osẹe ne a ya bu eku, osẹe ne a ya bu eku ọre osẹe ne ọmwa sẹ, ọ na do ye ọbo ohiẹn do bu eku. Ọbo ohiẹn ne ọ tota ne ọ bu ohiẹn emwi. Wẹ ọmwa ne ọ rhirhi na do sẹ osẹe, ọ na do ta, ọ ma i ta vbene ọ ye, ọ na i to, ọ na i biẹ ẹgọ, ọ na i to oghe yọ. Ọbo ohiẹn ni, ọ do bu eku, ọ ya ni kha wẹ ọ do bu ohiẹn ghi han. Ọ do bu ohiẹn ne ọ ma gba, ohiẹn ne ẹmwata. Rhunmwuda vbene uwẹ ya ta, do ya ta, ne iran họn, na ẹ i rẹn ya bu ohiẹn. Wẹ osẹe ne ọ ta vbene ọ ghẹ vbene ya ruẹ. U ma na ta vbene ya ruẹ, uwẹ ghi soso ghe. U do ye ọbo ohiẹn, do ya bu ohiẹn bu eku. U do bu eku, ẹ i re vbene ọ khẹke ne a bu ohiẹn, ya bu ohiẹn ne ọ bu eku. Avbe emwa ni ru ukpo nọkhua ne ọ bu ohiẹn, because avbe owẹzọ, owẹzọ, ẹ i bu eku ẹre iran khin. Wẹ ya to ghe vbe emwi ne ọ sunu, ọnii oya, iran do bu eku, iran do bu eku. Ghẹ sẹ osẹe ne a ya bu eku, ẹ sẹ osẹe ne a ya bu eku. Ibiẹka sẹ owa, emwi eso a sunu, ẹtin iran ne rre evba, a nọ rre evba, iran ta ẹmwata ọrọre. Ẹghẹ ne baba do mu asan, ọ mu asan, ọ do gbe ibiẹka ni ya, ọ gbe ibiẹka ni ya sẹ nene, a sẹ vbe eva. Vberriọ, emwi ne iran rhọkpa wa kan o, iran ma ru ne iran ta ẹmwata. A ma ta ẹmwata, ọ do ya, a sẹ gbe ibiẹka ya. Erriọ vbe nọ ne esukulu ne ima yo ẹghẹ nẹdẹ. Esukulu ne ima yo ẹghẹ nẹdẹ. Emwa eso wa rhie idu emwi rhie. Emwa ne ọ du emwi rhie, emwa eso dẹghẹ ẹre ọ du emwi rhie. Emwi ne iran miẹn vbe obọ ẹre o. Ẹhẹn, a winna do ta ẹmwata yọ. Ibiẹka ya wa wan. Iran wẹ iran ma dẹghẹ, ne ọ kẹ ghi mẹ rre evba. Iran wa wan. Emọ ne ọ wa rre class ne ọ rre ugha ni, iran sẹ ọgban. A i vbe miẹn ọkpa ne ọ kha ya ru irẹn sẹ vberriọ, Emwa na wẹ sẹ, ọ wa sẹ, ọ wa sẹ, ọ wa si gbe. Ẹwẹ, ẹ i ma ta, ẹ o, ẹ i rre evba o, o ghi nọ, ọ wa rre evba. A ma i miẹn emwi ni vbe ọ i sunu, ẹhẹn, ọmọ mwa mwẹ, ọ wa mu asan, wa khian, uwa ma sẹ, ọ khian, wa khian. Gbian, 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 gbian. Gbian, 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 gbian. Next, gbian. Agbọn hia wa solo, a wa solo. Rhunmwuda a ma miẹn ọtẹn ẹmwata. Usohughe. Ukpogisan. Gbe ovbi ogue ekueku. Gbe ovbi ogue ekueku. Eka na gbe ovbi ogue ekueku, ọnii ọre Usohughe. Usohughe ọ ye ọmwa gbe ovbi ogue ekueku. Ovbi ogue, ọnii ọmwa ne mwẹ emwi. De igho ne ọ wẹ mwẹ, ẹ wẹ rẹn ghẹ a miẹn igho ya rhie lawyer. Ẹhẹn, ne ọ do ra ta ẹmwata yọ, owẹ ọ ma kan wọn. A tie irẹn o, vberriọ, a wẹ sẹ o. Ugbẹn eso ra mwa ne ẹmwẹ ọmwa ne ọ guan nẹ. Ẹhẹn, wẹ ọ do so sẹ ne ọ ya fan vbe uwẹ ọlọghọmwa ne ọ ye na, uwẹ, u ma dẹghẹ u rre evba o. Ugbẹn eso u rre evba, u biẹ ẹmwẹ ni gọ. Rhunmwuda ovbi ogue nọ, ẹmwẹ ọmwa ne ọ guan nẹ, ẹmwẹ ọmwa ne ọ do gu ẹre gbinna, ẹmwẹ ọmwa ne ọ do nọ ruẹn, ẹhẹn, ẹmwẹ ọmwa ne ọ do ni obọ yua aro, u ta vbene ye. Usohughe. Erriọ wa nọ. Ugbẹn eso ọmwa ne ẹmwẹ na gin na, yẹn mwẹ igho, ọ ye igho, ọ viọ igho nuẹn nẹ. Ọ rhie igho, ọ rhie igho nuẹn nẹ, ọ rhie evbare nuẹn nẹ. Ọ lala obọ, ọ rhie nẹ, ọ rhie igho fi ẹkpo. Wẹ i rre do biẹ yo biẹ rre ẹmwẹ ne a i miẹn otọ ẹre. A ma miẹn otọ, a i gbe yo gbe rre. Ọmwa ne ọ ru emwi khọ, a i rhie aro ya. Ọmwa ne ọ ma ru emwi khọ, a ya rhie aro ya. Usohughe. A wa yan wa zẹ, a wa zẹ, a wa zẹ. A yan wa zẹ, emwa eso mu igho ladian, a wa do a gha ẹre, a wa do a gha igho ni ọkpẹtẹkpẹ, a wa do a gha ẹre ne ẹvbo, a do a gha igho ne ẹvbo, iran ẹvbo, ẹhẹn, ne iran do miẹn eke na rhie obọ ye iran kpẹti, ne iran do rhie ni obọ odukhunmwu wẹ, emwa si iran khin, Usohughe ni ya khin. Ọ ne ọ gha igho ni, ke ọ ne ọ rhie igho ni, Usohughe wa ya fi, wa ya sẹ. Usohughe. Deghẹ ẹmwata rrọọ, wa vbe viọ igho nian ba, wa vbe gha igho ba. Deghẹ ẹmwata rrọọ, a vbe gha igho yọ a. Uwẹ ne a ta vbene u rha hẹ, ẹvbo na do ye igho ya gu iran unu. Uwẹ ne a ta vbene ekhọe ruẹ ma hẹ, ọ do ye igho gu iran unu. Emwa ya fẹ, ọ ghi viọ emwi vbe odiyeke, na miẹn eke na rhie ebe ye ọmwa kpẹti, Usohughe, ẹ wa ya ta, ẹ wa ya sẹ. Osanobua wu uwa, ẹvbo wu uwa. Vbene a sẹ Usohughe, iyẹn ne ọ ma gba. Osẹ ọghe ikhuiwu ne emwa sẹ, iko ọghe ruẹruẹ ne emwa yo. Osẹ ne a ya bu eku, osẹ ne ọ ma ta, ọ do ye ọmwa ne ọ bu ehiẹn ya bu eku. Kevbe a gbe ovbi ogue ekueku. Usohughe, wẹ ghẹ sẹ Usohughe, ẹ deba evba wẹ emwi ne ọ ma gba. Vbe ọ khẹke na ru? What should we do? We should stand for the truth, like Prophet Micaiah. Stand for the truth, like one prophet called Micaiah in 1 Kings 22, verse 14. In 1 Kings 22, verse 14, there was this prophet called Micaiah. He was not the only prophet. In the days of Ahab the king. In those days, the king, before they go to war, they will ask the prophets whether they can go to this war or not. So this King Ahab asked the prophets, and all the prophets, they say, "Yeah, yeah, yeah, go and conquer, go and fight. Oh, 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 go, go, go." They clap their hand. Wow, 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 wow. So they said, "Is there any other prophet?" They said, "Yes, there's Prophet Micaiah." So I call him. Before he came, the king himself was suspicious. Yeah, this king, this prophet, he doesn't ever say anything good o. But then people went behind and met Prophet Micaiah and told him, "Prophet Micaiah, all the other prophets, They spoke well o. They said the king can go and fight and conquer and so and so. Hey, hey, they clap hands for him. So they told Prophet Micaiah, you ought to say it the way the others have said it o. Say it like that o. Don't say something different. Then Micaiah said, ah, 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 it's what God tells me that I will say. I will tell the truth. I will not tell a lie. Eh? Don't beg me. When Prophet Micaiah got there, he told the truth. He told the king, don't go to that war. Yeah, it's not going to be easy o. Don't fight that war. You don't go to that war. You might not fight it. Then the king said, I told you people. You see him? You see him? See him? He didn't tell anything nice about me. But what Prophet Micaiah said was the truth. So the king did not take what the advice of Micaiah. He went to war and he did not come back. Before he left, they said they should put Micaiah in prison. Put Micaiah in prison because Micaiah told the truth. And Micaiah said, you go. If you come back from that prison, and that king Ahab did not come back from that war. Did not come back from that war. You tell the truth, no matter what it costs. People will become your enemy. Yes, people will not greet you anymore. They will not give you food anymore. When you are coming, they be backing as if they did not see you. Let it be. Because you told the truth, you stand for God. God has a way of rewarding you and of protecting you and blessing you. In your day of need, God will minister to you. Amen. Wẹ mudia ye ẹmwata vbe akhasẹ Micaiah. Wẹ mudia ye ẹmwata zẹ vbe akhasẹ ọghe Micaiah. Eba vbe ọba, uhunmwu eva yan gie ovbi iwẹ nẹ. Eba vbe ọba, uhunmwu eva yan gie ovbi iwẹ nẹ. Wẹ akhasẹ Micaiah. Ẹkpo rriọ vbe Bible, ebe ke ne Bible ta na ta na. Ọba ni, ogie ni na tie Ahab. Ọ na wẹ iran rrie okuo. Ọ na wẹ na ka tie avbe akhasẹ rre nẹ, ne iran wa eha. Na ghẹ ghe de, okuo ni, ọ gia gbe, ọ gia yo. Avbe akhasẹ ni bun iran na tie iran rre, iran na wa tunu kpa iran wẹ, a khian, wa yo gha rre, a khian o, u gha yo gha rre, wa khian o, iran na kpobọ, iran na gbegbe. A i na ta iran na wẹ, akhasẹ wa funa ẹre na. Iran na wẹ ọkọ ọkpa. Eni ẹre Micaiah. Iye ọba ogie ni na wẹ a tie Micaiah. Iye ọni te emwi ne ọ maa, ẹ te emwi ne ọ maa. Rhunmwuda agbọn ru nian te ẹmwata. Iran ru nian te, iran ru nian hẹn emwi ne ẹmwata. Iye, ọ wẹ ya Micaiah, ọ ya tie ọnii dee. Oh. Ẹ na tie Micaiah. Micaiah i dee, ọ ma sẹ evba, emwa eso na bu ẹvbo dẹ na wẹ, Micaiah, Micaiah. Iran, avbe akhasẹ ni kẹ, iran wẹ ọba ne ọ khian ogie ne ọ rrie okuo, ne ọ rrie okuo. Wẹ a sẹ evba, wẹ vbe ta vberriọ, ẹ vbe fiẹ werriẹ. Ah, ọ wu owu ghan nọ. Yẹ Micaiah na vbe oko. Iya, emwi ne Osanobua khama mwẹ, ẹ i ya ta. Akhasẹ khin. Ẹn na wẹ, ẹhẹn, wọ, you sabi. Micaiah na khian, ọ i sẹ evba. Ẹ na wẹ okuo, okuo na ne uwẹ werriẹ na, Ramoth Gilead, na khama ogie na tie Ahab na wẹ, ẹ yo, wa yo dee. Okuo na ne uwẹ ta na, vbene Osanobua tama mẹ tama uwẹ na, ẹvbo hia khian lẹ gbegbe, wa ye uwa rre. Nene ogie na khama, ma tama uwa, ma tama uwa. Ẹhẹn, ma miẹn. Ọ na wẹ irẹn khian, iran ni kẹ ya wẹ ne iran khian, iran yo. Ọ na wẹ, akhasẹ na Micaiah, wa mu ye wẹdọ, wa mu ye eghan. Irẹn ma rre nẹ, a fa. Micaiah na wẹ, oya o, ọnii, u gha ye okuo ni rre, u sẹtin do fi irẹn eghan. Micaiah dẹghẹ wẹ ọ yo ẹre, irẹn to ghe. A te tama iran ne ọ to ghe, ọ mu irẹn ta. Ehab ye okuo ni ọ ma rre. Ọ ye okuo ni ọ ma rre. Rhunmwuda ẹmwata rrọọ ma ka ya ta ẹre. Ẹ gie emwa kha wan wẹ ne u to ghe, ne uwẹ gele to ghe, ẹ deba emwa to ghe. For conclusion, remember this. Remember this. Remember this counsel. This is the counsel for today. A false witness will not go unpunished, and he who speaks lies shall perish. Proverbs 19:9. A false witness will not go unpunished, and he who speaks lies shall perish. Proverbs 19:9. That's the conclusion. Don't bear false witness. Say the truth all the time. And teach your children to say the truth, to tell the truth. Teach your children not to lie. Teach your daughters, your sons, not to bear false witness. Because God is seeing whatever we are doing. When you tell the truth, God will reward you. He will protect you. No matter what your peers, your friends are saying or doing. I know we have a problem here in our culture. Our relatives, our friends, our families don't like us to tell the truth. They ask us to shut up our mouth. They tell us, "Go away. Are you the only one who saw it? Were you the only one who was there? Na you sabi. Na only you sabi." Those people don't want you to tell the truth. Stay away from them. See, those who tell lies, they will perish. That is what the word of God says. Proverbs 19:9. Wẹ ye o. Wẹ yere wẹ, ọmwa ne ọ sẹ osẹe ohoghe, ẹ i mwẹ, ẹ i mwẹ ọ ma rrie oya. Yere wẹ, ọmwa ne ọ sẹ osẹe ohoghe, ẹ i mwẹ ọ ma rrie oya. Ọmwa ne ọ to ohoghe, te ọ khian fuan. Ọmwa ne ọ to ohoghe, te ọ khian fuan. Ebitan, wẹ ọkpa rẹ vbe gie uvi hin, erriọ ta. Ẹdẹ Osanobua ta ẹdẹ fua wo. Ghẹ sẹ osẹe ohoghe. Avbe tie ọmwa, avbe ọ si ọmwa, iran ho na sẹ osẹe ohoghe, iran ho na ta ẹmwata. Iran nọ, ẹhẹn, wẹ ọkpa miẹn, ẹhẹn, wẹ ọkpa rre evba, ẹhẹn, wẹ ọkpa wẹ sẹ, ẹhẹn. Iran ma ru ne u ta ẹmwata. U biẹ egbe ne iran. Ẹ deba otu ya fuan. Owa baba degbe, ẹbọ baba degbe, ọ ma rre degbe, da dọ wu wẹ. Osanobua ke odukhunmwu gha agbọn hia o. Ẹ ya te emwi ne ọ ma gba. Ẹ te na wẹ ma sẹ, na wẹ sẹ wa ta vbene ọ ye. Ọkhọn iran ma i fi, ma i sa ayọn nuẹn, ọkhọn iran ma i rri evbare nuẹn, ọkhọn iran ma i tuẹ, ọkhọn iran ma i wọsẹ ruẹ. Ọ vbe ma, ọ vbe ma, ma bọ iran rrie agbọn na. Ẹmwẹ ne Osanobua ta wẹ a ru. Ẹdo a ta na o. Ghẹ sẹ osẹe ohoghe, ghẹ to ohoghe, ta ẹmwata. Mẹ wa rẹn wẹ ọlọghọ vbe ẹvbo ne ima hia ke rre, iwinna rrie ọba, iwinna rrie ọba. Da de ke da dọ ra winna, ta ẹmwata. Ta ẹmwata. Ta ẹmwata. Ibude ọghe ẹdẹ na, ẹdẹ na khin o, Osanobua ne ọ gie gie ima nọ ya o. Iran Osanobua, u rhie emwi bẹn na rhie ne wẹ, u na rhie ne Ẹdo ya. A wo muan ye wo rhiọn ọmwa. Ẹmwẹ ne Bible ta ẹre ne ẹ de fua. Ebo gha ta ẹmwata la fiangbe iran. U vbe miẹn avan obọ emwa dan ne ọ wẹ na to ghe. Na u rhie ma wẹ wo guan gba a ta ẹmwata. U yi wẹ rhie egbe ma, ẹdagbe ma hia fẹẹrẹ. Gie ohoghe wu uwa vbe ẹvbo mwa, gie ẹmwata gua kpaegbe. Ma nọ rẹn vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Wa hia wa do, wa wẹ ẹse o. Avbe etin ima nọ rre, wa do dẹghẹ, wa bun. Osa oguọ wa ka rre, Osa rrọọ Cynthia Olele. Jasi ja, ọbokhian, Osa ye Osifu, ọ bu khian wu, rhie owa nọ. Ugbẹbọ Osa rrọọ, kuyọ ọ bu ta o, kuyọ. Ne sẹ ye osifo, ẹhẹn. Itohan mọ wẹ, kuyọ o, ọ bu khian, a kuyọ. Ọ ghi khian de Friday, Iyakhuẹ vbe nọ, ma do tọ ghẹ do. Iyakhuẹ, eni ne ima gbẹn, ma ma he gbẹn fo. Sokpan Iyakhuẹ, ma gha wẹ emwi ọkpa na tie ẹmwẹ ne do guan, Edo vocabulary. U ya ru ẹre, ma do viẹ ekesugie ladian, a ghe emwa ne ọ ye, emwa rẹn emwi na, Ẹdo ye emwi na kha. Ma vbe yọ ni gua ẹre, ne do egbe ọkpọkpọkpa ẹre do wu ọmwa gbe. We see you on Friday. Thank God for today. For all who have come, our parents at home, you are not many, but we thank God for you. God bless all those who are watching us from home. And our brethren who have come to join me, there are quite a good number of them. God will bless you for coming. The hour that you have spent, God will multiply it for you. Amen and amen. To see you on Friday. Let us come. Friday, we are not going to write names because we don't want to make it too monotonous. We don't want to make it too monotonous. So on Friday, we are going to do Edo vocabulary. Edo vocabulary. We say a word, and then we ask you to tell us the meaning. Or we tell the meaning, ask you to tell you the word that this meaning concerns. It's going to be very interesting. Until then, God bless you. Come again, and don't forget to tell our people to share and tell them to go and watch our videos on YouTube. Watch the videos on YouTube so that our names will be recognized and God's name will be glorified and you and I will be blessed. We'll see you on Friday. Greetings. I greet our fathers and mothers who are watching from home. God bless you for this time you have spent and for our brethren who have come today. God will bless everybody. Amen. Amen. Bye bye. Bye bye. Bye bye.